Ya, berarti cara Pandawa, Sang Bima, nyapa kadi apa? Menaton. Nak mula ci antiang kén dané kéto. Oh. Jak memilih ci masalah apa jero lanang nak bang ngejohang lima, jak ngelih lima. Jero lanang. Né suporaga bisa marasang désa kala patra. Désa? Tongos. Kala? Patra. Patra? Patra, désa kala waktu. Patra, patra. Keadaan. Yén malinggih né, sang tangkul putih. Tangkul putih. Enak. Seger. Angku lanang. Nggih, gitu, Mas. Enak. Ada. Nggih. Ya. Ada. Ika mawinan tiang ayah dumun nggih. Nggih. Pangastiti bakti. Kan nika ada. Mulah, mulah, terus mantap. Bang teka bilang itu. Ini tawang, ya, tawang. Tawang, ya. Né, mara. Kemertanan kuping ningeh tabuh, eh. Betul. Cang Imas. Nah, wong Betara di kuping malinggih. Pirang tangurang tepek gedé ke atep rasa. Uli di nyumu. Luung ngigel demen ati, magending demen ati, magambel demen ati. Ini kéto. Tuh, tuh, san, tuh, san. Dak anu. Jadi, jalan. Banyak nyambung. Banyak nyambung. Raga kéné majujuk ini dané malinggih. Nggih, meneng-meneng santai dumun, pertem punya petunjuk tiangé. Hah? Ingat, tinggal kéné dongklok mayat, oh. Saya nak mula kéto, selesai. Ada panumaya, ada galah di depan. Gengsang atau itu. Boleh kita ane arti, sarwa prani nyata di sini. Itu ke belakang itu. Jerong, jerong, jerong. Odén. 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 Tahu-tahu, pung, pung, pung. Aduh. Es. Yo, beci demen nyane, nah, jadi. Iya, Ratu. Beli dadi damiu. Né tuan rumah, kéngkén demen naé tuan rumah, teka lantas damiu bisa nyapa. Bén wong umah gedong puri mamarmer maukir bata bara. Nah, teka bes nyén bakal lakonin. Patut tekén ayo gamelan satu-satunya klasik iki nggih. Gamel duén lingsir iki. Lén niki dilestarikan. Badung aset budaya yang seni. Lukluk pandang terdepan, titiang ring Gianyar, bengong ningeh munyin gamel niki. Dan pas tiang belakang nguyuk dan bedik. Nusuk ati jujur. Wéh, gending telek. Pak, Pak, dijané demen situ. Gumi seni ada. Cén gumi seni? Cén gumi seni? Ini di Lukluk. Sing saja. Aduh, sing saja. Ini orang di gumi seni. Bener gumi seni. Yén saja né gumi seni, adi cang upah kok. Apa? Adi cang upah. Ya, saja gumi seni. Adi cang upah. Adi cang upah. Ané ngupah beli nyén. Cih. Sing ada upah né. Né, ba mata di pipis sing demen megaé, olo panakang liu. Pang liu bén bisi lebih, kakurang né bang. Uli 25 tiban, 30 tiban, tak ngigel di Peliting Mas, nu kéné jeneng Haman Pragina. Sing ngutulan melah karpet, tolih pakaian penabur. Patuh dah kieu. Ni tinggal kesucian. Sing lah ati uli dada Peliting Mas tu kéné Haman ni. Sing betolian wong Haman pugun karang cang sabut beli tu. Betolian nak bener. Ci tolih ci bancin. Eket. Aduh, umahin bikul sabut siapa? Kékéh cicing. Nih, sabut pangkati bebenyah begitu. Apa kerana ni? Ané kerana? Cang ajiang dué anak lingsir di Printing. Yang ni kata umah cang meli cang sing idang. Aduh. Ning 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 minum pak telung banget pak dikit dikit pak dikit dikit pak. Ayo, Mbak. Pang, pak, pang, pang, pak, teleng, pak, teleng, di. Pak, di, pak, teleng, di, teleng, pak, teleng, pak, di. Pang, pak, pang, pak, teleng, pak, teleng, di. Pak, di, pak, teleng, pak, di, di, pak, teleng, pak, teleng. Bungut remuk. Ya, tu bisa begaman jemak, nah yang bisa. Jemak, tenang, cang, itu. Sekan. Sekan. Tung, tung, tung. Ini mulai ya. Dan. Ya, bawang sih, Dan. Oh, kéngkén. Wah, plung, tang, tang, plung, tang, plung. Ih, luar biasa, nah. Ikan apa tu? Baik, kena pancing. Oh, kena jedung, kena jedung. Baik, kena pancing. Tuh, tuh nih. Bawang sit deh. Ikan. Tuh, kota mungkin. Tuh, apa gelem? Lah, iki pang bener gelem. Mriki iki patut yang amal. Mancan kat riki to. Tuh, nih, paman ngayah mandu sing watang. Jaga. Lah, wat, wat. Padah, pulau nih. Yé. Pang sing raga tanah agama lain, raga narak, raga ngajang tujuan agama satu dah tidak. Tidak ada yang agama itu jelek, raga mempromosikan agama itu jelek, sing adi ke gitu. Agama memiliki tujuan penting. Apa itu agama? Tujuannya terbaik. Lukluk bersemi, ulian Bali, Bali ulian apa? Terkenal manca dewata. Wih, tok, tok, satuan sih. Tok, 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 tok. Ya, sekarang cek lewat tuh. Kéngkén. Ya, murub. Orang, aji apa kal pesu né orang. Barong. Ya. Nah, inilah penari barong. Akéh sakit. Tuh. Untu kan? Untu kan? Pesu jani, pesu jani bojog, bojog pesu. Bojog kali biu. Dong, dong, dong. Eh? Nah, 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 kena asli, Bang. Kéngkén sih karuan tegal bojog. Tegal bojog kéné. Kudiang kan, kudiang kan dadi barong misi dadi bojog. Iya, kudiang coba terus tuh. Dulu ada wangsit. Tuh. Heh. Nah, éwah kita ngigel kena mah pesu tiang bolah udah nonton bangké. Padahal makejang nih calon mayat nih tuh. Kan jero udah dipergino nih. Baru pesu tiang sembarang udah nih. Pangwang nonton goblok bangké. Tuh, tuh, mau sebet. Sing jang sing sebet, sing jang. Yang penting upaya sing jang siung, pesu mengas berit, bangké pesu paman tuo. Pangwang ngundang ngigel. Ijo yang ben bahasa ben ngomong ini. Bangké nak puji nung ke jalan raya. Puri nang joh mungkin panitia. Joh, joh. Joh, kok yang saja sakti jani maya apa? Kemudian sih. Bareng mati. Adah. Pak itu di dalam bumi itu. Itu macam sih. Pemain membina alit-alit tak malu. Ini, ini bahasa, bahasa apa ngerti untuk bahasa. Sing ya kita suruh beli gitu. Benar koordinasi, bawin raga dadi manusia, pangelah konsep 3H. Apa tuh? Apa sih? K pertama? Komunikasi. Komunikasi. Pang benar komunikasi, suba benar tuh malah jalanan. Itu. Komunikasi benar. Benar. Dua. Ada ruk, ada madan koordinasi. Koordinasi. Pang nyambung, maro orang di bawah jalan jadi mesti pakai berjalan-jalan. Oh, nah. Nomor papat, konsultasi komunikasi lah itu perlu. Itu. Ah. Tuh. Dan sing komunikasi kendang Gusti Patih dan itu penting. Kéngkén kayun dané Gusti Patih Madri. Pang idang koordinasi nyambung. Oh, ya pasti gelang kilung, gelang kilung, raga saling. Nih, nih saja tuh. Persatuan beli yang munti sungkan kayun sakit kena. Bener. Didirah diraja. Bener. Suba kangkana rabi bulan pitung dina nak ditu. Tegar aja cing lah panak kita akin gitu nih. Duh, itu tegar. Oto di dingeh itu bener. Aku bina sakti ya tak. Amat uga kayun nak. Uika nak peratnya. Nah. Itu bakat angon pelalian. Soalnya ada di Tahir Sang Prabu, mangda dané Gusti Patih Madri. Tuh, tuh. Ah, Ratu Gusti Patih. Ya. Oh, gitu. Patang mati. Oh, tiang jelek mutu. Ayo, Mas. Wah, jam tengok. Nah, itu. Ampun, mulai, Bos. Mulai jam 2, jam 5 udah jadi. Tuh. Durusang, durusang, yén mawantah sampun daging ngranjing, watangané durusang, titiang hanya. Oh. Tiang nunas sareng penonton sami, mangdané ngadeg utawi majujuk dumun nggih, icén margi watang-watang niki.